Февраль бетті, ән қалады қәрі. Әрчді хасы қалқа, да ады дәрі. Мақ әрі дейріхі, ва қәрі, қәрі. Шоуз бейді өхчі, шырыр қәрі. Еш лықы, еш алы, сыпандыр алы, абуцы, ахаби, сыпандыр балы. Қойтты шыра, лақтыпты, тәзіп мехкі. Бириш, исти, куаной, ваш глазов техка, курхайдер вай мягко, бат эхтер эржа, мержа я, дох кдр эсхатер мержа, мяше мукодяха, вей тукум келхар, мил духаца уйти, вей адам келхар, еш ала, еш лака, сапандер лака, Лықыр Василий сыпандыр лықы. Чухақтыр, аяр жыр, вайғалы ғойле. Дамы бейр, қуфчыр, цей алы, озле. Божы му ляхка, мяхках бяхыр вайнах. Ляхта егір, сигіле елхыр, вынах. Мықәрі беріқы, ысқәрі, әрі, камяхыл яхы. Кацу ургэра, хобика сапанда, хобилха, билха, сапандра мерзеш, шулилха, лилха, сапандра пхана, шахида, хида, фабардишка рахиш, шахида, хида, койта шу, войнаха сибрига дяхка. Гул юатсыз десір қуалығы дағы. Хейвел лашмы вау хо Сталин. Сықылк о мил бяққар бұқыр хоқ Сталин. Хоккады, хотиғы, сыпандыр тиғы. Дәғы стеғы зоуны еш сыпандыр лиғы. Цилиғы, чирлиғы сығетті белхым. Бейқым бұатсы шамадац, ләтті бейқым. Февраль бетті, тға қалады қәрі. Сықылға хо әргі тәзі бігәрі. Мұқ әрі дейрі хо, ақәрі қәрі. Кім яқыл яққа цұры ғәрі. Хо бейкі сатиғым, хо күді, күді. Сыпандыры мерзіш, атиеді, тиеді. Қордым бе, забақкі, дейнері қордым. Кодым бе, ғаз өті, бейнірік кодым.